Dale like, suscríbete y activa la campanita para no perderte más contenido. Ahora sí, ya comencemos con el video. Enfriado congelador de 150 litros que no enfría. El cliente nos llamó para indicarnos eso. Al llegar lo primero que hicimos es que el compresor arrancará, y en el arranque percatamos que el consumo era correcto pero luego disminuyó mucho. Entonces tomamos lo inicial y por experiencia percaté que el filtro secador está tapado. Había la segunda opción de colocar un pinchatubo y ver que las presiones de refrigerante se fueran a vacío, pero no tenía pinchatubo a la mano. El paso a seguir fue soldar válvula de servicio, reemplazar el filtro secador, hacer vacío al sistema con la bomba de hacer vacío y recargar nuevamente de refrigerante 134ª, y resolvimos el inconveniente al cliente. Todos satisfechos, tanto el cliente por tener nuevamente su congelador trabajando por un bajo costo y yo por tener el acierto en mi diagnóstico y poder haber culminado el trabajo a un 100% de operatividad. Espero que te haya gustado el video. Recuerda apoyarme con un buen like. Nos vemos en la próxima.